أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген гече, Бараат гече дагъы, Бараат гечени ичинде охулгъан Ясинден этилген дуаланы, этилген садагъаланы барысын да Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Йылдан йылгъа Бараат гечелени оьтгермеге ибадат булан бизге Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Къардашларым, шо Бараат гечени ичиндеги бир ерин тутма сюе эдим сизге бугюн насигьат этмек учун. Шо да дурдур, къардашларым, Аллагьу Таала шо Бараат гечени ичинде гечедир деп айта Аллагьу Таала. Гечедир деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине гёре, Рагьманны къапулары ачылынгъандыр, 300 къапусу деп айта. Дагъы Аллагьу Таала гечедир шу гечени ичинде шулардан гъайры адамлардан деп айта. Шулардан гъайры адамлардан. من لا يشرك به إلا من كان ساحرا. Озокъда, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адамдан, мушрик адам, бир дагъы Аллагь бар деп, яда ханчгъа, яда гьайвангъа, гюнге, бир затгъа къуллукъ эте буса, Аллагь деп айтып берип, бу лап уллу гюнагь. Бугъар етишеген гюнагь ёкъ. Бу гюнагьны бир докъда Аллагьу Таала гечмейдир. Шундан тавба этип къайтмай туруп, Аллагьу Таала гечмейдир. Гьали къарагъыз, шолар булан, шуланы арты булан янаша Аллагьу Таала шу Бараат гечени ичинде гечмей дейген адамлар бар. Сигьручу адамдан гечмес деп айта. Сигьручу адамдан. Сигьручу адам, Аллагьу Таала шо нечакъы шо сыйлы гече буса да, Бараат гече гечмейгенлени списогуна гиреген адам. О саялы шо сигьручуну йимик, къардашлар, сигьручу нечик адамдыр? Сигьру ону эте, муну эте, дагъы гишиге зарал эте, биревню айыра, биревню къоша. Дагъы арив яшап турагъан эр-къатынны аралыгъын буза дегенли, ата-ананы арасында татывсузлукъ сала, яшланы ожакъны буза, муна шулай ожакъланы буза, муна шу сигьручу алып акъчаларда муна шулай затдан заниматься этеген адам бола. Шу Бараат гечени ичинде Аллагьу Таала шундан гечмес деп айта. Шу затдан сакъ турмагъа тарыкъ бек. Агъа, биз оьзюбюз шу ишни юрютмей бусакъ да, юрютегенлер бар буса, ожагъыбызда болуп, яда буса шолай юрютегенлер булан иш тутгъанлар бар буса, барып, нетип, муна шулай адам бек сакъ турмагъа тарыкъ. Шо сигьру динде ёкъ зат, къардашлар. Дагъы шо сигьруну юрютмек де динден чыгъарып къоймагъа болагъан зат адамны. أو كاهنا, яда палчы деп айта, палчы. Сигьручудан да гечмежек деп айта, палчыдан да гечмежек Бараат гечени ичинде деп айта Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, дагъы палчы. Агьа, мен ону билемен, мен муну билемен, карталар булан къарай, картлар булан къарай, там, кофейный гуща дей, ону булан къарайман дей, палан булан къарайман дей, не зат булан къарайман деп, шайтан жин булан къарайман дей, не зат булан къарайман десе де, шу ялгъан болуп токътай, къардашларым. Шу затлардан арек турмагъа тарыкъ. Шону юрютеген адамгъа башлап оьзю бар гюнагь. Сонг шогъар барайгъан, юрюйген, къаратгъан эдим, шулай айтды, шулай айтды деп айтып берип, шону оьзюню яшавуну ичине гийирип, шону булан иш тутагъан адамгъа да гюнагь. Билип къоймагъа тарыкъ, шолай адам, муна шу Бараат гечени ичинде гечилмейгенлени списогунда шолай адам. أو مشاحنا, яда буса оьзюню бусурман къардашы булан, яда булай оьз къардашы булан юрек тутуп сёйлемей турагъан адам. Шу да бизин арабызда кёп болагъан ишлерден, къардашларым. Кёп болагъан ишлерден бизин арабыздан. Сёйледингми, сёйле. Сёйлеген заманда эр гиши сёйлер, башгъа тюгюл, уьйде болсун, къайда болсун, къырда болсун, хоншу болсун, башгъасы болсун. Гьакъсын айтаман деп айта, ола, о да айтды сагъа айтаман деп, муну уьстюнде юрек тутуп, дерт тутуп, яда очугъуп, яман ерлеге чыгъып, муна шу затны юрютмейдир. Бусурман адам сёйлегенде сёйлеп, ола булайына, тангаласына къайтарып, ассаламу алейкум деп о да, ёлукъгъанда ассаламу алейкум деп бу да, шо шайтанны енгип, сындырып, тайдырып арадан, шо пердевлени, кирни, къасаватлыкъны, шуланы тайдырып, дагъы юрюмеге тарыкъдыр бусурман адам. Дагъысы болмагъан заманда, ола юрегинден таймай буса да, айтгъан сёзю не заты, ассаламу алейкум деп сёйлеген заманда, ва алейкум ассалам деп саламын сама къайтармагъа тарыкъдыр. Оьзю алдын гелди салам берип бажармай буса, алдын гелди салам берсе, савабы кёп болажакъ. Дагъы шону бажармады буса, ва алейкум ассалам деп сёйлеген заманда сама саламын сама алмагъа тарыкъдыр. Яда сагъа сёйледи буса, сёйлемей къойду буса, муна гьана сен юрек тутгъан адамланы ичинде болуп токътайсан. Бусурман адамгъа шу къыйышмайды, шу ярамайды бусурман адамгъа. أو مدمن خمر, яда буса ичкиге даимчилик этеген адам. Алкаш тюгюл, эсигизге гелмесин. Алкаш, олай да, булай да, гьар гюн ичеген адам, къуру шону булан ятагъан, къуру шону булан турагъан адам, ол олай да, булай да, ону яш да биле, уллу да биле, агьа, огъар алкаш деп ат берилген. О атып берилген алкаш деп, о индемейине де бу списокланы ичинде бар экени белгили. Неге? Аллагь гьарам этген зат гьар гюн этип тура. Бу янгыз алкаш, агьа, къуру ичип турагъан адам деген адам алкаш адам тюгюл о. Къуру ичип турагъан адам деп шариат булан санала, агьа, жумада бир керен, арив къоюлур кюйде, оьзюню коллегалары булан, по случаю, день рождения дей, онуки булай дей, муну о уьйле ачыкъды дей, отмечать этди дей, стол къургъан эди дей, маевка дей, компания дей, муна шулар булан ичип турагъан адамлар барысы да шу списокну ичинде. Йылда бир керен иче буса да, тавба этип къоймагъан буса. Алкаш деп айтып берип, озокъда, сыдыралары бир тюгюл, халкъны, обществону арасында да тюгюл оланы билими тенг, статусу. Болса да, къардашларым, шо ичкиге даимчилик эте деп айта, шо мен айтагъан кюйде, айда, йылда бир юрюте буса да шо ишни. Шо ичкини ёлдашы ва ондан да озуп да къала, ичкиден де гьалиги замандагъы адам таблетканы къоллай буса, анашаны къоллай буса, наркотиклер эте буса, укол эте буса, яда ийислей буса, гьакъылын къакъ этеген затлар, булар дагъыдан да яман. Ичген адамны лавлай туруп бара, гёресен, таныйсан, билесен. Бу адам вроде бы арив, сени булан арив сёйлей, нетип турагъан адам, къарагъан заманда ийис де гелмей, ондан ровно эретура, но сёйлейген заты, пикрусу созуп, ай, гьакъыллы адам сёйлемейдир шу айтагъан затны, яда гьакъыллы адам этмейдир шу этеген затланы деп эсинге геле, не тюгюл эсе таблетка ташлагъан, яда ийислеген, яда буса бир зат этген, яда анаша къоллагъан. Шу да, къардашларым, бир башгъа да тюгюл, ини агъасы шу ичкичини. Дагъы да озуп да гете. Ичкичи бираз эрши болуп, нетип, эрши зат этип къойса да, яйылып къалса да, там эсирген буса да, сиздей буса да, шалбарына сийип чычып къойгъан буса да, ичкичиники шолай булан къутулажакъ о бир-бирде. Амма булай адам буса, башындан гетип къалгъан, кёп таблеткаланы принимать этген, нетген адам, Аллагь сакъласын, адамлагъа да зарал эте бир-бирде, нече тюрлю ойлагъа ону оьтгере алып бара, алып бара, алып бара туруп, шайтан, жин ону ахырда бир асылып къал, асылып къал, багъа ергишсен, чыгъартгъан затсан сен деп, шо ахырда шону асмакъгъа элте. Муна шу затдан сакъ турма тарыкъ бусурман адам. Лап уллу гюнагьгъа элте ахырда ону. Неге? Гьакъылын алгъан ону. Шу гиччи яш йимик сюйген кюйде о янгъа да, сюйген кюйде бу янгъа да бурулар йимик ерге чыгъаргъан ону. Инсанны, гьайванны, жанны, оьнге затны бир-биринден айырагъан не затдыр? Гьакъыл. Шо гьакъылны шулай затлар булан, ички булан, оьнге зат булан, оьнге зат булан, наркотиклер булан, анаша булан, яда таблеткалар булан, снюс дей не зат бар гьалиги замандагъы, шу затлар булан адам гьакъылын оьзю иш этип тайдыргъан заманда, муна шулай сыйлы гечелени ичинде гечилмейген адамланы даражасына чыгъып токътайдыр, къардашларым. Шундан сакъ турмагъа тарыкъ. أو مصرا على الزنا, Аллагь сакъласын, гиши булан дагъы, я эргиши, я къатынгиши, оьзюне гьалал болгъан къатыны болмагъандан сонг, ят адамдан къыдырмакъ, уллу болсун, гиччи болсун, жагьиллеге де согъулгъан зат, уллугъа да согъулгъан зат, башгъа тюгюл, ят къатынгиши булан, къызъяш булан адам къыдырмакъ. Шундан да гечмежек деп айта шу гечени ичинде. Гьатта ят къатынгиши булан къыдырмагъа чы, зиналыкъ этмеге чи къайдан къарайдыр, огъар бир къарап таныгъандан сонг, ёлда гьали бир гёзюнг илинип гетди, таныгъандан сонг, бир дагъы да, бир дагъы да ону уьстюнде турмагъа да ярамайдыр, шогъар да гёзю булан юрютеген зинадыр деп санала, шо гёзю булан къарагъан чакъы гюнагь болуп токътай. Шу затдан да арек турмагъа тарыкъдыр адам. أو على الربا, яда буса процентге акъча береген, процентге акъча алагъан адам. Кёбюсю адамлар ойлаша, агьа, мен 100 манатгъа 110 манат къошуп бережек болсам, шу процентге бермек, шу процентге алмакъ деп айтып берип. Шундан къайры да бар, къардашларым, процентлер, процентлени бу, муну насигьатлар булан бар да халкъ англагъан. Мундан оьтюп процентге алмакъ, процентге бермек деп санала, гьалиги замандагъы адамлар юрютеген кредитге акъча алса да. Гьалиги заманда кредитге акъча алып телевизор ала, кредитге акъча алып машин ала, кредитге акъча алып уьйлеге ремонт эте, холодильник ала, ону эте, муну эте. Шоланы тюбюне, шоланы тюбюне барысына къол салагъан заманда, агьа, в случае, эгер де мен шу акъчаны, 110 манатны заманында къайтармасам, мен шуну шунчагъы пеня тёлежекмен, уьстевюне шунчагъы бережекмен, шуну бойнума алдым деп, шу этген договорунгдан башлап сени къол салгъан, шо сени кредитинг гьарам болуп токътай, шо кредитинг процентге акъча алгъан болуп токътай, процентге акъча берген болуп токътай, шариат булан гьарам ишлерден болуп токътай. Шундан арек турмагъа тарыкъ. Муна гьали чыгъып, гьали чыгъып исламский банкинг деген, гьали Сбербанкны, Тинькоффнукун гёремен, эшитемен йыракъдан, бек булай ювукъ ичине вникать этмегенбиз. дагъы шулай исламский банкинги бар деп айтып айтагъан. Ону булан таныш тюгюлбюз бу сагьатгъа. Олар, шолар олтуртуп бир алимлени де, шариатны билеген, гьадислени билеген, Къуранны билеген, олтуртуп шолар булан чечген буса эгер де, агьа, шолай пунктланы да, алимлер къоркъагъан, шариат ихтияр бермейген пунктланы да барын да тайдыргъан буса, шо заманда яражакъ шо исламский банкинг деген шо затгъа гирмеге. Амма бугюнге гелди буса, къардашларым, бу сагьатгъы шу алагъан кредитлер, башгъа шу юрюлеген къайдалары, шулар бириси де ярайгъан затлар тюгюлдюр. Шону ичине гирип токътайдыр бу сагьатгъы ипотека да. Ипотеканы алагъан зат да банкдан айланып чыкъма тарыкъ. Банкдан айланып чыгъагъан зат да, сагъа бугюн бу сагьат банкдан айланып чыгъагъан зат да, шоланы тюбюне де барысына да договор этмесенг, эгер де мен случай бола шулай заманында шуну акъчасын бермесем, мен шуну обязаться этемен шунча акъча тёлемеге деп айтып берип, шолай договор этмей туруп, сагъа банк шону бермей, не ипотеканы, не кредитни. Шу затлардан бусурман адам сакъ турма тарыкъ, шу гечени ичинде шо гюнагьлардан чайылгъанлардан эгер де болма сюе буса. أو عاقا لوالديه, ата-анасына къарывлу болгъан яш, шундан да гечмежек деп айта. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Аллагьу Таала айта оьзюню Къуран калимасында: ва Аллагьгъа къуллукъ этигиз, Аллагьгъа ортакъчы да тутмагъыз, وبالوالدين إحسانا, ата-анагъа да нечакъы бола буса да сиз яхшылыкъ да этигиз деп айта. Уллу бай адамдыр, атасы бар адам, анасы бар адам, оьлюп гетеген дюнья, атасы булан давлашгъан адам, уллу кутур, эсик адамдыр, анасы булан давлашгъан адам, юрек тутагъан, сёйлемейген адам ата-анасы булан. Эртен охуп къойгъан эдим бир гьадисни, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «رغم أنف رجل», ай, адамны танаву сынды деп айта. Ол гишини танаву сынды деп айта. Танаву сынды деген зат, булай буквально тарыкъ маъна тюгюлдюр. Ай, кутур болду, эсгик болду. Алай адам оьзюню ата-анасы сав буса, яда ата-анасыны бириси сав буса, шол ата-анасына гьюрмет этип, къуллукъ эте туруп, шону юрегин ала туруп, женнетге гирер йимик амал этип бажармагъан адам, ата-анасыны разилигин алып бажармагъан адам эсгик болду, танаву сынды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. О саялы, къардашларым, ата-ана уллу инсангъа берген арив ёлдур женнетге элтмек учун, инсан тез къазанып болагъан, ата-анасыны разилигин алып, тезликде женнетге гирип болагъан ёлланы инг де яхшысыдыр, асилидир, сыйлысыдыр. Аллагьу Таала оьзю бизге гёрсетген. Нагагь шолай ата-анасы булан, ай, бир зат болуп, топуракъ болду, уьй болду, пайлангъан мал болду, не зат болду, барысы да оьтюп гетип къалагъан затлар. Эгер де ата-ана оьзю тюз пайламагъан, нетмегени бар буса, ата-ананы да бар гьакълары яшлагъа бакъгъан якъдан. Аллагьны алдына баргъан заманда олар жаваплы болажакъ. Амма сен сенекге, мен кюрек деп айтып берип, адам ата-анасы булан оьре тургъан буса, юрек тутгъан буса, сёйлемей буса, къардашларым, муна шу адамдан да Аллагьу Таала гечмежек деп айта шу Бараат гечени ичинде. أو نماما أو قاطع رحم. Яда тилчи адам деп айта. Тилчиден де гечмежек деп айта Аллагьу Таала шу гечени ичинде. Тилчи кимдир? Ярай, ола маслагьат этмеге адам. Маслагьат этеген заманда эр-къатынны ярашдырмакъ учун, ата-ана булан авлетин ярашдырмакъ учун, эр-къардаш, къызардашны ярашдырмакъ учун, гьатта ялгъан айтсанг да, шариат булан ихтияр бере. Неге? Оланы бир-бирине ювукъ этмек учун этилеген иш саялы. Мисал учун, ва мен ондан гечеменми, о магъа палан деп айтып айтгъан эди, сен не болгъансан десе, ола мен шону эшитмедим деп айтып айтсанг да, шо ерде сагъа гюнагь болмай, ялгъан айтгъан деп айтып бере. Ба, мен эшитген ерде чи о сени макътап тюгюл эсе сёйлемей десенг, о дюр сагъа шолай айтды шо десе, о гечеми дагъы, ондан маслагьат боламы, тил бола чы ондан. О мен билеген ерде сени макътап тура чы деп, гертиден де, адамлар айтагъан зат тил болгъандыр. Мени шолай къызардашым ёкъдур, агъам ёкъдур, атам ёкъдур деп айтып берип, шолай экисин де бири-бирине ювукъ этмек учун, къардашланы, къурдашланы, эр-къатынны, хоншуланы ювукъ этмек учун сёйленген зат ярай. Амма хоншуланы айырмакъ учун, эр-къатынны айырмакъ учун, ата-баланы айырмакъ учун, Арасына дав, очлукъ салмакъ учун сёйленген сёзге барысына да айта тилчилик деп айта. Яда эшитдинг буса биревден бир затын, агьа, шуну эшитмей къалсын шу, эшитсе кепи бузулар деген затны сен именно авзунгдан чыкъгъандокъ алып барып етишдирмекге айта тилчилик деп айтып. Ону юрегин шишдирер йимик, толтурар йимик, ёлукъгъанда сёйлемес йимик, огъар ачувлу болар йимик. Муна шугъар айта тилчилик деп айтып, къардашларым. Шундан сакъ турмагъа тарыкъбыз. أو قاطع رحم, дагъы да шу гечени ичинде гечмежек деп айта, къардашларым, оьзюню бусурман, оьзюню къан къардашына, дос къардашына, Аллагьу Таала берген къардашына, ата-бала болуп, ана-къыз болуп, агъа-ини болуп, эки узукъар болуп, къардашлар болуп, муна шу дослугъун, арасындагъы дослугъун, къардашлыгъын гесегенлерден де гечмежек деп айта. Къатиъ деп айта, къардашларым, уьзеген адамгъа, гесеген адамгъа. Шо къардашынгны гесе буса, гесе буса, агьа, шондан да гечмежек деп айта. Нечакъы къыйын буса да, нечакъы сагъа тюз болмады буса да, нечакъы не болду буса, къардашынг о сени Аллагьу Таала берген. Да урушма ихтиярынг бар, тюзлеме ихтиярынг бар, айтма ихтиярынг бар. Тек сёйлемей къоя бусанг, ола, о магъа булай этмеген эди, яда мени паланыма булай этген эди, булай болгъан эди, булай этген эди, булай болгъан эди, палан намусума табулмагъан эди, мени уланым тувгъан заманда къутламагъан эди, нетмеген эди деп айтып берип, къардашлыкъны гесе бусанг, сагъа да ону йимик, агьа, сен огъар, значит, о магъа бир зат берсе, мен де беремен деген кюй болуп токътай. Къардашлыкъны герти кюйде юрютеген адамдыр деп айта. Оьзюгер шу этген буса да, этмеген буса да, оьзю шогъар гёре болмайлы, енгип, шо къардашлыкъны арасындагъы шо тропинканы бир де гесмейген адамгъа айта, къардашлыкъны юрютеген адам деп айта. Къарагъыз энди бу гьадисни артында айтагъан кюйюне Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «فإن هؤلاء لا يغفر لهم حتى يتوبوا أو يتركوا». Муна шу тайпа адамлар деп айта, о эсгерилген синчи палчылар болуп, башгъалар болуп, юрек тутгъанлар болуп, шулардан Аллагьу Таала шу Бараат гечени ичинде гечмежек, Бараат гечеден сонг да гечмежек, гьатта шо юрютеген амалларын къоюп тюгюл эсе шолар, яда тавба этип тюгюл эсе деп айта. Мисал учун, палчылар булан иши бар адам палчылыкъны къойду буса, яда шо палчылыкъгъа юрюгенине тавба этди буса, Аллагьу Таала шондан гече. Сигьру этген адам бар буса, сигьру этдирмей юрюгенлер бар буса, шолардан Аллагьу Таала шо касбусун къойду буса, тавба этди буса, Аллагьу Таала гече. Тилчилик юрютген бар буса, ата-анасына къаравул юрюген бар буса, кредитлер болуп, процентге акъча алгъан, берген бар буса, шу касбусун къойду буса, тавба этди буса, Аллагьу Таала шо адамдан гече, къардашлар. Шо заманда шол уллу Бараат гечени ичинде оьзлерден гечгенлени табунунда болуп оьзюню табажакъ, къардашлар. О саялы бу яшав, биз барыбыз да инсанларбыз. Хатагъа да, гюнагьгъа да гирмей къалгъан бирибиз де ёкъбуз. Шунда эсгерилген гюнагьланы, балики, бирлерин юрютмеген бусакъ, бирлерин юрютгенбиздир. Бирин де юрютмеген бусакъ да, башгъа жура, инсан билмейген, Аллагьу Таала билеген кёп уллу гюнагьларыбыз бардыр бизин. Барыбыз да, къардашларым, тавба этип юрюмеге тарыкъбыз. Астагъфируллагьланы кёп айтмагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала гечивчю, гечмек учун берген шу Бараат гечени, гечмек учун берген Шабан айны, гечмек учун бережек Рамазан айны. Бизден азгъына гьаракат болуп, Аллагьым, билип-билмей этген гюнагьларымдан геч деп айтып берип, астагъфируллагьланы кёп айтып, кёп тилеп тургъан чакъы умут, къардашларым, Аллагьу Таала бизден гечежекге. Гьали шу гюнагьны юрютемен деп айтып берип инсан, агьа, олай да, булай да, агьа, жумада да айтылды, менден Аллагьу Таала гечмей деп айтып берип, муна шу юрютеген ишин дагъы да узатмагъа ярамайды. Англагъандан сонг, билгенден сонг, бир-бир гюнагьлар бар инсанны гьатта ислам дининден, бусурманлыкъдан чыгъарып къоягъан. Шолай адам, агьа, мен бусурманлыкъдан чыкъгъанымны нечик билейим деп айтып берип, олайына-булайына ойлаша турмай, гьар адам да оьзю тавба этеген заманда, къардашларым, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтып, муна шу иман шагьадатны да гелтирип, тюз охумагъа къаст этип гьаракаларын, мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этинген гьеч зат ёкъ бир Аллагьдан къайры, ва мен дагъы да шагьатлыкъ этемен, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таала ер юзюне йиберген элчи пайхаммар ислам динни яймакъ учун деп, шу шагьатлыкъны да этип, къардашларым, шондан сонг шу этген гюнагьларынг, билгенлеринг, билмегенлеринг, унутгъанларынг, ачыгъы, яшыртгъыны, сююп этген, сююп этмегенинг, Барысын да гёз алгъа гелтирип: «Аллагьым, зайып къулунгман. Мен шулардан барысына да гьокимлик этдим, Аллагьым. Дагъы этмесге къаст этдим. Шо этегенлеге янчы болмасгъа да къаст этдим, Аллагьым. Сен менден геч, гечивчю, тавбаны къабул этеген Аллагьсан», — деп айтып берип, шулай тавба этип бажарсанг, шу денгиздеги сувну Аллагьу Таала нечик чайып тап-таза эте буса, сени бары да гюнагьларынгдан шо денгизни уьстюндеги гёбюк чакъы бар буса да, шондан Аллагьу Таала шексиз гечер. Шуну билме тарыкъ. Оьзю булан, оьзю булан да, улу булан деген аралыкъланы. Гечилмейген гюнагьлар дурдур, къардашларым. Агьа. Биз эгер де биревню машинада уруп яшынып къалдыкъ буса, биревню планын чыгъарып алдыкъ буса, биревню машинин чыгъарып алдыкъ буса, яда биревню токъаладыкъ буса, тюйдюк буса, бир башгъа къулгъа бакъгъан якъдагъы бизин эгер де этген гюнагьларыбыз бар буса, межит ичине гелип сыйынып, «Аллагьым, геч» деген учун, шо къулну сен рази этмей туруп, шо машина ургъан бусанг да, яда бир затын чыгъарып алгъан бусанг да, яда ерине гирген бусанг да шо адамны, яда буса бир башгъа акъчасын алгъансан, гёрмейгенде, тайларын урлагъансан, гьабужейин урлагъансан, бир затын урлагъансан, шо затланы къайтарышын этмей тура туруп, шо къул булан аралыгъынгны тюзлемей туруп, яда шондан къайтарма болмай бусанг, яшлыкъ этип, жагьиллик этип, билмей, авлиялыгъымдан шу затны этип къойгъан эдим, я, магъа бир гьалаллыкъ бер къара деп айтып берип, шолай шону разилигин алып билмей тура туруп, Аллагьу Таала сагъа къарап тура даиман, къачан шону рази этер экен деп айтып берип. Аллагьу Тааланы шарты, шо къулдан гечдирмей туруп, Аллагь сенден гечмейдир. Неге, сен бу гюнагьны этгенсен шо къулгъа багъып. Сени йимик бир бусурман къардашынгны кепин бузуп, машина уруп, бир зат этип. Шону сен рази этген заманда, яда шону гьакъын къайтарып, яда акъчасын къайтарып, яда алгъан малын къайтарып, топурагъын алгъан бусанг, ерине гирген бусанг, шондан тайып, шолай рази этген заманда, яда болмай бусанг, шо, ол, яни, о аз затлар, о вакътидеги затлар эди олар. Гьалал болсун, гечдим деп айтып, яда шолайына гьалаллыкъ алып бажардынг буса, шо секундунда Аллагьу Таала да сенден гечедир. О саялы этип бир затда, агьа, межитге яшынып, яда буса, мен бир яхшы адамман деп айтып берип, адамлагъа бакъгъан якъдагъы гюнагьларыбыздан да, къардашларым, бир-бирибизге бакъгъан гюнагьларыбыздан да бек сакъ турайыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, шу Бараат гечени гьюрметинден барыбыздан да гечсин Аллагьу Таала билмей этген гюнагьларыбыздан. Алдыгъызгъа чыгъып сёйлеген учун барыгъыздан да бек Аллагьны тавбасына, Аллагьу Таала гечмеклигине харлы къулу мен де дурман. Барыбыз да бир йимик тавба этмеге тарыкъ къулларыбыз Аллагьу Тааланы, къардашларым. Гёрегиз, шу къалгъан гюнлени ичинде, шу Шабан айны муна гьана 15 гюню къалды. Астагъфируллагьланы кёп этейик, къардашларым, дуаланы кёп этейик Рамазан айгъа онгарылмакъ учун. Салаватланы, хасокъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салават салмагъа къаст этейик шу Шабан айны ичинде. Аллагь тавфикъ этсин. Бу ай, бу жумада, къардашларым, 233 минг манат тюшген дагъы межит ремонтуна. Дагъы да ремонтуна ону-муну мен бермес эдим деп, шунда менден ахтаргъанлар болгъан эди. Шу саялы айтаман, къардашларым. Шу намаз жувунагъан ерибизни бизин, намаз жувунагъан ерибизни дагъы савлай энни биревню бойнуна салып къоймагъа кёп акъча чыгъагъан ер эди шо. Шону ёлдашлар гьариси бёлюп-бёлюп, эшик-терезесин, осун-бусун, бара чарлагъын биз этейик деди, ишлейгенин биз этейик деди усталар, Аллагь рази болсун. Шунда гьали сыныгъына шону примерно 100 минг манат акъча гетди шу намаз жувунагъан ерибизни. Шундан чыкъгъанда, о просто жувунагъан ер тюгюл, о алдынгъы ерде де тюгюл этилеген ерибиз. Муна шу эшикден чыкъгъан заманда исси ерден намаз жувунуп, къайтарып шунда гирип болар йимик, шулайына чыкъгъанда сол бирекге багъып намаз жувунагъан ер этежекбиз шунда. Шу затны полуна, уровенине, Аллагь буюрса. О саялы бираз акъча чыгъагъан ер о да. Биревню бойнуна шону зат этмеге арив гёрмедик. Савлай биревге тапшурып къоймагъа шону. Дагъы олар бойнуна алма сюеген адамлар бар буса, шону басдыргъа сорагъан эдим. Сыныгъына 100-110 минг манат акъча чыгъар эди шону. Олар, олар биз этер эдик деп, айрыча шолай материалына бер деди мингин адам. Шону тахтасына, рейкасына, дагъы утепленияларына 150 манат, 160 минг манатлар чыгъа, кафелине де 150 минг манатлар чыгъадыр примерно шону. Олар шоланы да бойнуна алгъан сонг да адам мунча акъчаны жыйып нете экен бу межитге деп эсине гелме бола, къардашларым. Вроде бы адамлар муну гьар затын, гьар затын бойнуна алгъан чы деп айтып ойлашма бола. Сиз оьзюгюз де билесиз, уьйдеги ремонт этмей къоймагъансыздыр, дагъы ёлдашларым. Сиз бир затгъа, эгер де шугъар 1 миллион чыгъажакъ деп айтып берип ремонтгъа урунду буса адам, шогъар эки къабат акъча тюгюл чыкъмай къалмай. О саялы мунда усталар булан этме тарыкъ кёп иши бар. Усталар булан. Шолай усталагъа гетер деп эсиме геле. Кёп иш чап-чуп бола, машин бола, о бола, бу бола, тарыкъ бола. Ону биз, простой халкъ, этип болмай, олар усталар да ону бары да ишни гьавайын этип де болмай усталар. Шолай бир-бир затлагъа бермеге тюшежек. Шолай етишмеген ерлерине шу спонсорлар боюнуна алды буса да, Аллагь рази болурлар. Шолай къол узатмагъа деп жыйылып турадыр шу акъча. Аллагьу Таала къабул этсин. Сонг, къардашларым, шунча акъчаны межитде сакъламайсыз деп, шуну да гьакъыллы берегенлер бар. Озокъда, энни межитде бир баягъы гьакъыллы болгъанбыз чы, бир акъчаны урлатгъан заманда мунча акъчаны межитде сакъламагъа яраймы? Тюшеген адамланы капеклерин, шону вакиллени къолларына аманат этип, кагъызгъа да яздырып, шунда сейфге кагъызын къоябыз, кагъыздан къайры зат, шунда сейфден тайып, бир адамланы къолунда сакълагъанбыз, инамлы адамланы. Шонда парахат болугъуз, къардашлар. Жаназалар къырдан гелген.